Première. C'est la première, voici le 5.0 de Lolo. Buzz, tweet, zap. Buzz, tweet, zap, zap. Et puis, San Francisco entre en résistance face à Trump, Lolo. Oui, face aux secousses réactionnaires imposées par Trump à l'Amérique, la résistance s'organise et pas qu'un peu. Emboîtant le pas aux manifestations citoyennes, plus de 200 villes du pays ont carrément décidé de s'autodéclarer villes sanctuaires. Par cette mesure, elles jurent notamment qu'elles ne dénonceront aucun sans-papier aux autorités fédérales, un acte rebelle fort à la limite de la sécession, mais infiniment humaniste. Parmi ces métropoles frondeuses, on compte par exemple l'indomptable San Francisco. La ville a été l'une des premières à rejoindre le mouvement le 23 novembre dernier, avant même l'investiture de Trump, avant même les décrets anti-immigration, anti-avortement et avant même l'officialisation de la future construction de ce mur de 3000 km à la frontière mexicaine. Le superbe texte adopté ce jour-là par le Conseil de la ville est en soi une véritable déclaration de résistance adressée au président américain. Les mots sont percutants, la détermination indéniable. Alors c'est assez long, je ne peux pas vous lire le texte en entier, mais quand même quelques petits passages poignants. Attendu que le 8 novembre 2016, Donald Trump a été élu pour devenir le 45e président des États-Unis, en conséquence de quoi, quelles que soient les menaces proférées par le président Trump, San Francisco demeurera une ville sanctuaire. Nous ne tournerons pas le dos aux hommes et aux femmes originaires d'autres pays qui participent à la grandeur de la ville et qui représentent plus d'un tiers de la population. Ici, il y a le Golden Gate, nous construisons des ponts, pas des murs. Nous ne reviendrons jamais sur le droit des femmes, que cela se soit dans le domaine de la santé, du travail ou dans n'importe quel domaine menacé par un homme qui traite les femmes comme des obstacles ou des objets à agresser. Il n'y aura pas de suppression des droits à San Francisco. Nous avons commencé à accueillir les mariages homosexuels depuis 12 ans et nous n'allons pas nous arrêter maintenant. Et pour toutes les personnes LGBT de tout le pays qui se sentent effrayées, intimidées ou seules, vous comptez, vous êtes vus, vous êtes aimés et San Francisco n'arrêtera jamais de se battre pour vous. Nous croyons encore au principe fondamental de la liberté religieuse de cette nation. Nous ne bannissons pas des personnes pour leur foi. Et les seules listes que l'on garde sont des invitations à venir prier ensemble. Et puis un petit dernier, le changement climatique n'est pas un canular ou un complot des Chinois. Dans cette ville entourée d'eau sur 3 côtés, la science est importante. Nous continuerons notre travail sur l'énergie propre, le zéro déchet, ainsi que tout ce que nous faisons pour protéger les générations futures, et ça continue comme ça. Et dans le même esprit, New York, Chicago, Boston, Los Angeles, Berkeley ou encore Oakland se sont elles aussi déclarées villes sanctuaires, un phénomène inouï qui a le don de mettre Donald Trump en colère, vous imaginez bien. Dans un décret, le président américain a tout simplement déclaré son intention de couper les vivres à ces territoires. Mais heureusement, cette mesure disproportionnée ne fait pas peur à San Francisco. Il y a 2 jours, la ville a de nouveau riposté en portant plainte contre le président américain. Le procureur de San Francisco a déclaré « Le décret du président n'est pas seulement anticonstitutionnel, il est anti-américain. C'est pourquoi nous devons nous lever et nous y opposer. Nous sommes un pays d'immigrés, une terre de droit. Nous devons être les gardiens de notre démocratie, comme nous l'a demandé le président Obama dans son discours d'adieu. » Le combat de San Francisco et des autres villes sanctuaires pourrait être long et fastidieux, mais peu importe, il semble mené avec une très grande détermination. Voilà, et il a même osé envoyer un courrier à la reine d'Angleterre pour se faire inviter à Oui. Buckingham Palace. Ouais. On manque pas de culot. Merci beaucoup, Lolo Tané, pour le 5.0 à 2 Lolo.